Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali pemirsa di YouTube dan di Facebook. Kali ini saya mau bercerita bahwa saya kemarin sakit batuk pilek ya selama 1 minggu. Nah, yang ingin saya sampaikan di sini adalah sesuai dengan anjuran pemerintah, sesuai dengan kaidah medis, bahwa orang dengan batuk pilek meskipun 1 minggu ataupun 2 minggu atau bahkan 3 minggu biasanya batuknya enggak sembuh-sembuh, itu tidak memerlukan antibiotik ya. Ini sering terjadi kesalahkaprahan di masyarakat bahwa mereka apabila batuk 3 hari nggak sembuh-sembuh langsung memakai antibiotik, atau bahkan ada yang memakai antibiotik sejak awal atau hari pertama. Nah, pada perjalanan penyakitnya batuk pilek itu memang lumrah kita dapatkan ada lendir kuning yang ikut ya menyertai di ingus kita ataupun di dahak kita, yang berupa dahak yang kental berwarna kuning, kadang kehijauan. Nah, itu kadang bagi sebagian orang menjadi motivasi untuk memberikan antibiotik, padahal itu tidak perlu ya, tidak perlu sama sekali. Batuk pilek tanpa komplikasi meskipun dia lama 2 minggu atau 3 minggu itu tidak perlu antibiotik sama sekali, meskipun dahaknya kuning kental dan setiap hari kita agak kesusahan mengeluarkannya atau belum tuntas-tuntas mengeluarkan ingus ataupun dahaknya. Ini sudah saya buktikan pada diri saya selama 1 minggu kemarin. Saya tidak ada memakai antibiotik sama sekali, meskipun saya mengalami dahak kuning yang kental. Setiap hari saya agak susah mengeluarkannya, terutama bangun tidur. Itu tidak apa-apa ya, sabar saja. Saya hanya mengkonsumsi obat pengencer dahak ya, obat pengencer dahak. Kemudian boleh sejenis obat-obatan batuk herbal yang mungkin cocok, minum jahe hangat panas ya, atau air madu hangat panas campur jeruk nipis, itu boleh. Itu lebih bagus daripada Anda memberikan antibiotik pada diri Anda secara sembarangan ya. Dan kenyataannya setelah itu ya, selama 1 minggu seperti yang Anda lihat sekarang, saya sudah bebas ya dari batuk pilek, sudah sembuh. Karena memang sudah waktunya sembuh, karena virus itu pada orang dewasa biasanya 1 minggu ataupun 2 minggu. Seandainya pun dia tidak cepat tuntas dahak, ingus atau batuknya itu yang kuning kental, itu bukan karena dia perlu antibiotik, melainkan dia memang agak lengket, agak susah dikeluarkan saja. Jadi banyak minum air putih hangat dan minum obat-obat herbal seperti yang saya sampaikan tadi ya. Nah, kapankah kita memakai antibiotik pada batuk pilek? Itu bila ada komplikasi. Justru komplikasinya itu sebenarnya mudah dikenali, asalkan Anda cermat ya, mengikuti tulisan-tulisan di internet. Komplikasi terutama yang sering terjadi pada anak batuk pilek itu adalah pneumonia atau nafasnya cepat, lebih dari 40 kali per menit pada anak di atas 2 tahun ya. Kalau anak di bawah 1 tahun lebih dari 50 kali, kalau anak bayi itu lebih dari 60 kali. Itu sudah dikatakan pneumonia. Dan tidak hanya itu saja, pneumonia itu tidak hanya dapat kita ukur frekuensi napasnya menggunakan stopwatch ataupun jarum jam ya, yang ada detiknya di dinding atau di arloji kita, tapi sudah kelihatan di gerak dadanya itu seperti ada tarikan-tarikan dinding dada, atau yang disebut bahasa medis itu retraksi ya. Selain itu, dia kalau sesak itu akan kelihatan sukar bernapas, dan dia terdengar rintihan pada bayi ataupun balita ya, terdengar rintihan-rintihan. Kemudian pada pneumonia berat itu anaknya menjadi tidak mau minum atau susah minum ya. Kemudian bisa terjadi sampai sianosis atau bibirnya biru, itu menandakan kekurangan oksigen. Apabila terjadi sianosis, anak tidak mau minum dalam jangka waktu cukup lama, terlihat sangat susah bernapas, itu dibawa saja ke UGD rumah sakit, karena pneumonia berat yang seperti saya sampaikan gejalanya tadi itu segera memerlukan rawat inap dan penanganan medis yang lebih intensif. Saya kira itu aja, semoga teman-teman bisa mengerti. Jadi batuk pilek biasa tidak perlu antibiotik, meskipun sampai 2 atau 3 minggu dahaknya kuning kental tidak masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.